Je me souviens de ma jeunesse, quand mon père partait en me faisant une dernière caresse. Je regardais ma mère pleurer en le voyant partir, dans l'espoir qu'un matin, on pourrait le voir revenir. Alors j'attendais. Je me levais aux aurores, rongé par les remords. J'étais là à attendre sur le port, à attendre mon père pour qu'il me revienne encore. Alors je restais là en le regardant partir, bercé par le son des vagues et des matelots en train de rire. Je le voyais prendre le large, me faisant un geste de la main. Je lui fis un en retour en lui disant « À demain !» Une fois rentré chez moi, à mon grand désarroi, ma mère m'attendait, pleurant toutes les larmes de son corps. Je l'ai prise dans mes bras pour la rassurer, et voici que vient l'horreur. Dans ma vieille télé, passait une émission. 20h, l'heure du JT, jusqu'au moment de la transition. Un bateau de marchandises fut coulé par les flots. On n'aura plus jamais de nouvelles de ces matelots. Ils se sont fait tuer par un revers de patte, coulés et noyés par une vague scélérate. Alors je vis la photo du bateau coulé. C'était celui de mon père qui est parti en fumée. Je pleure, toutes les larmes de mon corps étalées sur la table. Comment un enfant si jeune peut-il avoir une vie aussi minable? Un jeune homme qui devait noyer sa peine, tout en écoutant tous les matins le chant des sirènes. Quelques années plus tard, rien n'est fait au hasard. J'ai pris la décision de devenir marin, et je suis parti un matin. J'ai pris le large et un cahier pour écrire mes aventures, de mes périples et voyages pour penser mes blessures. Alors je suis parti, j'ai pris l'horizon. Je me voyais tel un grand comme Ulysse, Christophe Colomb. Je prenais de la vitesse et c'était assez chouette. Je regardais la mer tout en me faisant guider par les mouettes. Gouvernail en main, j'avais pris la relève de mon père en naviguant vers le lointain. Je regardais mes camarades chanter le chant des marins et les chants gracieux des dauphins. Lorsque tout à coup, orage et éclair, le bruit assassin, le temps nous a balayés d'un revers de main. Le ciel s'est assombri et les vagues nous ont meurtris. Je luttais à la barre, la nuit s'est levée, il faut dire qu'il était tard. Un silence de mort se fit entendre sur le bateau, priant pour ne pas se faire ensevelir sous les eaux. Et soudain je l'ai vue. Personne ne l'attendait, mais elle est apparue. Une vague de 10 mètres de haut se cachant derrière la première. Je savais qu'il était temps de faire ma dernière prière. Je vins à finir à l'eau. Est-ce enfin le repos? Je ferma doucement les yeux pendant que mes poumons suffoquaient. Jamais je ne reverrai ma ville natale, celle où je suis né. C'est la leçon du périple. On ne dompte pas la mer, c'est la mer qui nous dompte.